Поехали. So, dann pack mol in, pack mol dort. Do uff em Kartoffelocker steht e Bisser. Артиллеристы готовы, товарищ командующий. Und mei Mamuschka is bereit. Да. Die trifft sich ganz gut. Пехота готова. Так точно. Пехота готова, товарищ командующий. Вот так. К манёвру готов. Приказ понял, товарищ командующий. Dann würd ich sagen, meine Panzergruppe wieder ein bissel verstärkt. Dann geht ja wieder was. Die Field Gun. 122 Millimeter. Die muss die weichen. Da noch eine Reparatur. Juckt die noch? Juckt wahrscheinlich nimmer, oder? Пехота готова, товарищ командующий. Так точно. Сапёры ждут приказа. Будет как новенький. Ihr Nazis, seid ihr bereit? Bereit zum Abtreten? Артиллеристы готовы, товарищ командующий. Okay, Mann. Manöver erfolgreich. Товарищ генерал. Батарея к бою готова. Да. Und wie schaut's aus? Schlechte. Да. Dann fort mit dir. Wenn er mag. Also, verstehe. Der Verkehr doch. Есть, товарищ генерал. Und Sniper, wie schaut's aus? К манёвру готов. Wenn du ein bissel was zum Dezimieren. Рота готова, товарищ командующий. Ja, der lenkt ein bissel ab. Совершенно точно. Товарищ. Выдвигаемся! Танкисты на связи! Da muss ich grad aufpassen auf die Bombe da hinten, gell? Zwei hat er noch. Die mit Nick. Быстрее! К манёвру готов! Выдвигаемся! Вижу цель! Ja gut, das war der Sniper. Есть атаковать цель! Aber wir produzieren jetzt Schrott. Wer das ist? Вижу цель! Сапёры ждут приказа. Будет как в новой. К манёвру готов! Де дун би зав жуй. Будет как новенький. Сапёры ждут приказа, товарищ командующий. Сапёры ждут приказа, товарищ командующий. Будет как новенький. Aber seine Flugzeuge hat er eingebüßt. Ja, en Sniper жуй, viermal. Respekt. К манёвру готов. Жду приказа. Вижу цель. К манёвру готов. Und Giebelbogen, möcht was. Экипаж, к бою! К манёвру готов! Экипаж, к бою! Экипаж, к бою! Танкисты на связи! Сапёры ждут приказа. Экипаж, к бою! Und die schießen doch, rennt die zusammen. Есть атаковать цель. Einer ist tot an der Front. Oh, Victor. Ja, gut, unten in der Brücke, gell? Wie ein Depp. Есть атаковать цель. Танкисты на связи. Будет как новенький. К манёвру готов. Быстрее! Пехота готова, товарищ. На родину! Так точно. Und vorwärts, Buben. Hätte überrennt. Alter, Bunker ist wieder fit. К манёвру готов. Приказ понял. Сапёры ждут приказа, товарищ командир. Батарея к бою готова. К манёвру готов. Есть атаковать цель. Also, mein Panther. Mit dem anderen. Ja, der lümmelt mir meine Sniper doch. К манёвру готов. Сапёры ждут приказа. Будет как новенький. Пехота готова, товарищ командующий. Und wie war das? War meine Reparatur. Пехота готова, товарищ командующий. Сапёры ждут приказа. Вот так. Ага. К манёвру готов! Пехота готова! Вижу цель! Экипаж, к бою! Есть! К манёвру готов! Вижу цель! Mein Panzertrüppchen 2 is e bissel angeschlagen, gell? Kann ich mal vorbereiten. Артиллеристы готовы, товарищ командующий. Есть. Экипаж, к бою! Aber festhalten, wir holen aus zum finalen Schlag. Танкисты на связи. Пехота готова, товарищ командующий. Die pushen da hinten. Pass auf. Die brauch ich da unten. Так точно. Bedeutet, angetreten. Im Laufschritt. Есть. Da is e Sniper. Die packt da. Die Mann, die kriegt er klar. Танкисты на связи. Сапёры ждут приказа, товарищ. Сейчас. Meine Katjuschka. Aber wo haust du die? Immer gegen einen Gegner. Ist ja eine große Verschwendung, oder? Пехота готова. Бегом. Танкисты на связи. Ja, der Panzer III. Möcht der was? Жду приказа. Вот так. Артиллеристы готовы, товарищ командующий. Und wer trifft jetzt? Wir haben gar keiner. Батарея к бою готова. К манёвру готов. Wo ist? К манёвру готов. Сапёры ждут приказа. Пехота готова. Сейчас. Gibt da Minen, Schugge? Oh Gott. Танкисты на связи. Ja, die Schweine, das ist übermint. Есть! Kein Wunder, dass der ruppelt. Сейчас. Так точно. К манёвру готов. Пехота готова, товарищ командующий. Oh, Kacke, schü. Die sin überall. Артиллеристы готовы, товарищ командир. Und das war der Tiger. Пехота готова. Okay, Mona, antreten. Wir müssen Minen sammeln. Пехота готова, товарищ командующий. Сейчас. Так точно. Пехота готова. Tötet sie! Бегом. Пленных не брать! Вот так. Мужики, быстрее! Löscht sie aus! Tötet sie! К манёвру готов! Пехота готова, товарищ командующий. Das bedeutet jetzt, mit die Panzer kann ich gar nicht weiterfahren. Weil es uns zerlegt ist. Пехота готова, товарищ командующий. Есть! Артиллеристы готовы, товарищ командующий. Aber der Tiger muss bluten. Halt das. Ich glaub, wir sollten speichern. Nicht, dass die zerstören, dann scheitern die. Есть. Жду приказа. Махорки бы. Пехота готова, товарищ командующий. Ё-моё. Зачем? Пехота готова. Так точно. Ja, da gibt es Minen, schü, überall. Сейчас. Артиллеристы готовы, товарищ командующий. Da drunter hat er seine Rätsel, gell? Приказа. К манёвру готов. Пехота готова, товарищ командующий. Танкисты на связи. So, Trüppchen Nummer 1, aber fit. Пехота готова. Зачем? К манёвру готов. Сапёры ждут приказа. Давай. Ага. Ja, pass auf, der blöde Ami. Wahrscheinlich fahrt er rein. Товарищ командир, жду дальнейших указаний. Экипаж к бою! Танкисты на связи! товарищ командующий. Пехота готова, товарищ командующий. Зачем? Bum, bum, schon aus, die Luft rein. Артиллеристы готовы. К манёвру готов. Есть атаковать цель. Und? Ein guter Lupf. Haut einer. Пехота готова, товарищ командующий. Ждут приказа. К манёвру готов. Экипаж к бою. Нас подбили. Der Tiger wehrt sich mit allen Mitteln. За Родину! Экипаж к бою! К манёвру готов! Поехали! Есть атаковать цель! Вижу цель! Танкисты на связи! Артиллеристы готовы. Der Sniper hängt hinten rum. Экипаж к бою! Танкисты на связи! Экипаж к бою! Пехота готова! Быстрее! Батарея готова! За Родину! К манёвру готов! Пехота готова! Also, mit der wo sei? Da is sie vermindert, oder was? Зачем? Hält da wieder. Бегом! So, mit Geduld. Bissel wegrammen. Так точно. Есть. Und es hat gelangt. Der Sieg war unser.